guys. Nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Nyaya lagi mau ngasih tahu tentang cara pijat batuk berdahak dan batuk gatel. Mana ya? Ini lupa belum di. Sakit itu. Emang kita gilir emang makanya batuk. Tuh guys. Minjem. Kalau batuk biasanya ini tebel. Tuh. Oh, bunyi kan? Biasanya ada pergelangan tangan yang terkilir nih sini. Tanya batuk sama sini nih, tuh. Tuh. Merah tuh guys, tuh. Ini minjem. Nih kenceng nih. Tuh guys nih. Ini di sini nih. Ini gerenjal. Nih kenceng ini pokoknya. Tuh, ini terkilir nih tuh. Ini ada urat-urat kaku, kalian benerin. Tuh. Tuh. Lemes nih. Iya loh, kenceng. Tuh. Sakit. Minjem. Nih, tekuk terus. Nah, sampai lemes ya. Kemudian ini kan udah lemes tuh merah. Kemudian ini tuh merah tuh. Ini gerenjal dibenerin. Minjam. Ini digini nih, ditekan ya guys nih. Ini biasanya tebel. Nih diginiin. Nanti dulu. Kemudian gini. Dari situ ke sini. Nih, ini tebel.